Дорооболорун оҕолор! Саҥа иккитинчи сөрбө биир сыл үмүтүнэн барыгытын аҕырдалиибит. Кытай халандаарынан көтөр сыла олунньу 12 күнүгэр түмүктэнэр уонна оҕус сыла саҕаланар. Ааспыт сылга кулун тутар ортотуттан саҕалаан дьиэҕэ бүгэн олорбуппут. Үлэ, үөрэх онлайн режимын көспүтэ, араас тэрээһиннэр биллибэт болдьоххо эмиэ көспүттэрэ. Ыам ыйыгар Улуу Кыайыы 75 сылын өрөгөйдөөх тэрээһинин Россия президенэ Владимир Путин пандемиянан сибээстээн от ыйын сүүрбэ күнүгэр көһөрбүтэ. Историяҕа биллэринэн бу күн 1945 сыллаахха Москваҕа аан маҥнайгы Кыайыы параада буолбута. Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт парадыгар 14 тыһыынча байыаннай сулууспалаах уонна 200-тэн тахса байыаннай техника кыттыыны ыллылар. Кыайыыны уһансыбыт убастабыллаах ытык кырдьаҕас сэрии ветераннарыгар махталбыт муҥура суох. Кинилэр айаны аҕалбыт, көҥүлү түстээбит, кэскиллээх дьыалалары биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар, олохпутугар сөҥөн ким да умнулбат, туох да умнулбат. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр 1941-43 сылларга Ржев оройуонугар үгүс элбэх саллаат олохторун толук уурбуттара. Кинилэри кэрэстээн, 1994 сыллаахха Ржев оройуонун Филькина дэриэбинэтигэр бүтүн Россиятааҕы суолталаах мемориал тутуллубута. Атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр Тверь облаһыгар Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Охлопков аатынан военно-патриотическай лааҕыр арылынна. Ситинни ый бүтэһигэр Кэскил издательство таһаарар «Колокольчик плюс оҕо сурунаала» Всероссийский миротворец конкурска кыттан бочуоттаах бастакы миэстэни ылбыттара. Литературно-художественный журнал для детей. Город Якутск. Ону таһынан саха спортсменнара ааспыт сылга чаҕылхай ситиһиилэри көрдөрдүлэр. Киинэлэрбит фестивалларга кыайдылар, киэҥ экраҥҥа таҕыстылар. Владимир Путин үүммүт сылы Россияҕа наука уонна технология сылынан биллэрбитэ. Бу күннэргэ Уус Алдан Кэптэни орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ Москваҕа буолбут Менделеев аатынан научно-практическай конференцияҕа ситиһиилээхтик кытыннылар. Үтүө күнүнэн биһиги Уус Алдан улууһун Лөгө орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэбит. Бары биир кылааска үөрэнэбит. Бу Дмитрий Иванович Менделеев аатынан чинчийэр үлэ күрэҕэр финалга ааһан Всероссийскай этабыгар ситиһиилээхтик кытынныбыт. Биһиги Ванялыын биир докладтаахпыт «Поэтапное открытие мира олоҥхо для детей через настольные игры» диэн. Руководителлэрбит Протодьяконова Саргылана Гентьевна уонна Копырина Екатерина Дмитриевна. Биһиги докладпытыгар үс араас настольнай оонньуу оҥорбуппут. Бастакы настольнай оонньуубут книжка-раскраска уруһуйдуур кинигэ. Олоҥхонон оҥоһуллубута Мария Павлова Эрин Тигэй Бухатыыр уонна Чуораанчык Куо диэн олоҥхотунан. Иккис оонньуубут Сонор диэн ынах атаҕын уҥуоҕунан оонньуурдары оҥорбут. Аҕалар, бу сонор хайдах анньаннарый? Кырата кэпсиэххит Бу оонньуурга Бу уонна хаамыктаахын, бу уонна маннык холбооҥҥун, бу уонна хаамыктаахын, онтон бу кэннитигэр баар уонна ылан иһэҥҥин, бу уонна кэннитигэр барыахтааххын. Бу уохаттар, бу эккирэтээччилэр икки төгүл улахан буолаллар, ол иһин быдан улахан хардыылар буолаллар. Бу куотааччылар быдан кыракый буолаллар, эмиэ инник үчүгэй хамналлар. Бу простой настольная игра. Маннык кость, игральный кость быраҕан баран ким хас харды түөспүтүнэн хаамаҕын. Бу оонньууну биһиги үһүс уонна төрдүс класстарга диэн оҥорбуппут. Мы ученики восьмого класса Легойской школы приехали из Усть-Алдана, Республики Саха-Якутия. Бурнашова Айгына первое место и золотая медаль. Мин аатым Бурнашова Айгына. Докладым темата Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй литературнай нэһилиэстибэтин үөрэтии уонна саха дьахталларын мэтириэттэрэ поэматын француз тылыгар тылбаастыырга холонуу этэ. Уопсайа 10 секция үлэлээтэ. Мин литература секциятыгар кыттаммын кыайыылаах үрдүк аатын ситистим. Түгэнинэн туһанан махтаныам этэ күүс-көмө өйөбүл буолбут төрөппүттэрбэр уонна салайааччыларбар Саргылана Кентьевна Протодьяконоваҕа уонна Анастасия Михайловна Кольцеваҕа. Мин аатым Игнатьева Ангелина, ахсыс үөрэнээччитэбин. Докладым «Использование сосновой хвои для профилактики простудных заболеваний и коронавирусной инфекции» диэн эколого-географическай секцияҕа кыттыбытым. Руководителем Протодьяконова Саргылана Никентьевна. Бу докладка кэмпиэт уонна оҥорбуппут бэс иннититтэн уонна онтукабытын оҕолорго амсаппыппыт уонна онон доруобуйаҕа көмөлөөҕүн билбиппит. Мин аатым Баишев Рустам. Салайааччыларым Протодьяконова Саргылана Иннокентьевна уонна Борисова Наталья Анатольевна. Мин темам «Отработка футбольных тактик при проведении настольной игры тактик» диэн. Мин бэйэм бу футболунан дьарыктанар буоламмын бу теманы талбытым. Мин анньыыбар араас тактическай схемалар бааллар, онон хамсатаҥҥын тактиканы сайыннараҕын. Бу күрэххэ кэлэн элбэх интэриэһинэйи билэн, саҥа опыт ылан, кыттан барбыппытыгар биһиги итии-истиҥ махталбытын тиэрдиэхпит этэ күндү салайааччыларбытыгар, төрөппүттэрбитигэр уонна оскуолабытыгар. Дойдубут тэбэр сүрэҕиттэн Москва куораттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Москваҕа хааччах уһуллан түмэллэр, быыстапкалар ааспыт ыйтан үлэлэрин саҕалаатылар. Үүммүт сыл элбэх үөрүүнү, ситиһиини аҕаллын. Көрсүөххэ диэри! Күн тахсар туналҕаннаах толуу маҥан толоон куолаһый үөскээн турар эбит доҕоттоор. Түһүһаһараһар күн кыһараһайаһан каһалыһаһым.